أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Donk, ena enn hadith konsernan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti donn pavion a Ali radiyallahu anhu dan lager Khaybar. Mintnan, avan nou pran hadith, avan nou pran explikasion, nou fer background lager la avan, pou nou konpran li bien. Donk, premie kiksoz, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, laz 53 an, li fer hijra, li kit Makka, li al Medina. Kouma li rant dan Medina, li fer enn trete de pe avek bann Zwif. Savedir, background Medina, dan Medina, ti ena sink gran tribi. Ti ena de tribi arab, ki ti apel Aws avek Khazraj. Apre sa, ti ena trwa tribi Zwif, trwa gran tribi. Ti ena Banu Qaynuqa, ti ena Banu Nadir, apre sa, ti ena Banu Qurayza. Mintnan, dan sa trete de pe la, Rasoul finn donn zot, kouma nou dir, les zot pratik zot relizion, seki nou apel liberte reliziez, zot pou ena zot Allah, zot pou ena bann mizilman, zot pou swiv Koran, bann Zwif, zot pou swiv Tawrat, me selman, an zeneral, gouvernans pou anba, leadership pou anba Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E lot kiksoz ankor, seki si arive ena enn problem, zot pou koopere ansam, e parmi bann kloz ki ti ena, problem ki mizilman ena avek Quraysh, setadir bann idolat dan Makka, bann Zwif, zot pa pou kapav interfer ladan. Mintnan, kan nou get listwar bann Zwif, depi lepok Mousa alayhi salam, ena enn kiksoz ki ena an komin, seki touletan bann Zwif, zot finn kas trete ki zot finn fer. Tou le trwa tribi, par devan, zot pou kas trete avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Savedir, nou pran Banu Qaynuqa, kan lager Badr finn fini, savedir, mintnan, zot ti panse ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou perdi avek bann Quraysh Makka. Me kan nouvel finn vini, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer viktwar, ki zot finn, sa finn, kouma dir, sa finn agas zot, sa finn irit zot, sa finn fer zot plis ankoler. E lerla ki zot dir, zot dir, Mohammad, pa panse ki sa viktwar ki to finn gagne la, to pe gagn bann ilizion, to pe panse to finn vinn for. Si to ti lager kont nou, to ti pou ena apel bann vre zom. Savedir, ki arive, se enn provokasion ouver a Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E par devan, zot inn takin enn madam, zot finn vinn pli ostil avek bann mizilman, sirtou dan zot bazar. A se moman ki arive, la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn expilse zot. Savedir la, nou gagn dan trwa, enn inn ale. Mintnan, Banu Nadir, bannla ti ena enn parmi bann sahaba, par erer, li finn touy enn dimoun. Vi ki ti ena lager, ti ena enn lager avan, nou pa pou al tro rant ladan. Donk, par erer, sahaba la finn touy enn dimoun. La ki arive, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir sirtou bann mizilman, zot pou bizin pey diya. Savedir enn lamone ki ete egal a 100 samo. E Rasoul sallam, nou kone bann sahaba ti mizer, se sa ki pran sa plas la. E dan kloz ki li ti fer avek bann la, li ti dir ki zot pou antrede mitielman. Savedir la bonn mars de bann gouvernans Madina. Donk, Rasoul sallam finn al get zot, vi ki ti ena sa trete la, ti ena sa trete la. E bann la, zot finn welcome Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot dir Rasoul sallam zot pou ed li. Me selman, par deryer, ki zot pe fer, zot dir Rasoul sallam, asiz la, nou pou vini la, nou pou donn twa, nou pou amenn kas, nou pou donn twa. Anmemtan, ki zot pe fer, zot fer enn reynion an sekre vit vit. Ki zot pe fer, zot ti ena seki nou apel bann dry mill. Savedir, li kouma dir enn ron kouma, an ros, zot pe roul sa lao pou zet sa lor latet Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. A se moman ki arive, Allah Taala desann Jibril alayhi salam, Jibril alayhi salam, Allah Taala desann wahi lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Bann sahaba trouv Rasoul sallam leve, finn ale, e kan zot pe atann li, pe atann li, pe atann li, pa trouv li vini. Lerla ki arive, kan zot finn al avek Rasoul sallam dan Madina, ki zot finn fer lerla, Rasoul finn, zot ki arive, Rasoul finn pran larme, finn atak bann la. Savedir, nou gagn expilsion, deziem tribi. Trwaziem expilsion, seki nou pou ena lager Ahzab. Savedir lager Ahzab, nou ti ena plizier bann parti. Me selman, instigater lager la, se te bann Zwif. Seli ki pe finanse par deryer, se te bann Zwif. E zot ki zot finn fer, sa tribi la, donk, dan kontra ki zot ti fer avek Rasoul sallam, seki zot pa pou gagn drwa interfer. Seki problem ki ena ant bann mizilman avek Quraysh, ki zot finn fer, zot finn fer enn lot kontra, kouma nou dir, par deryer ledo. Savedir pou kraz Lislam. E parey, kan lager Ahzab fini, Rasoul, sa trwaziem lager la, ti ena exekision. Savedir, bann misie ki ti ena parmi zot. Savedir, la ki arive, nou gagn touletrwa. La, nou trouv Madina prop. Mintnan, ki arive aster, dan Khaybar, touletan, li finn vinn enn sant de conspiracy. Savedir, sa mem tribi ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn pouse depi dan Madina la, ki zot pe fer, zot pe mobilize laba enn bon parti parmi zot, e ki zot pe fer, savedir, zot mem, kouma finn mansione, finn finans lager Ahzab, e ki zot pe kalkil pou fer, zot pe rekalkil, pe kalkile kouma pou fer pou atak Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Mintnan, zis avan Khaybar, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti ena trete Hudaybiya avek bann moushrik Makka. Savedir, sa trete la, parey kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti fer avek bann Madina, zot pa pou gagn drwa interfere. Parey, dan trete Hudaybiya, zot finn fer enn trete de pe. Savedir, kan Rasoul li pe lager avek bann Zwif ki pou arive, bann la, zot pa pou kapav gagn siport moushrik Makka. E Rasoul finn met sa azanda la, kouma dir, treat as urgent, lor latab, konsernan bann Zwif, parski ki fer, touletan, bout an bout, ki zot pe fer, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, souvan, pandan li finn, kouma dir, li finn tal so lape. Lislam, se larelizion ki ete lape. Savedir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma dir, li finn fer ladiplomasi, li finn avoy bann sahaba antan ki bann delege pou negosie avek zot. Me selman touletan ki zot finn fer, zot finn trair tou bann negosiasion ki finn fer. Savedir, kan zot finn fransi red line, ki arive aster, a se moman la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn desid pou atak zot dan Khaybar. E lager Khaybar, bann la zot ti ena, savedir, kan nou get bann lezot lager, nou pou, savedir, bann dimoun zot santralize enn sel plas. Dan Khaybar, bann la ti ena plizier bann for. Savedir bann for la, savedir, fer kouma enn for la, ti ena enn, par exanp, ti apel An-Nari, ena boukou bann Zwif reste la, enn lot la, ena boukou bann Zwif reste la, parey koumsa mem. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir, li pa fasil pou atak tou sa for la an mem tan. Sa, enn. Deziem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki ti pe fer, li ti pe donn leadership. Par exanp, enn zour, li ti pe met Abu Bakr Siddiq amir, li desid bann stratezi ansam ek bann sahaba, enn zour, li met Omar amir. Me selman ki arive, pa ti pe kapav kouver sa bann for la. Me sa hadith ki li finn fer la, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa mo pou donn pavyon a enn kikenn demin, a enn kikenn ki Allah subhanahu wa ta'ala, li kontan Allah ek so profet, e Allah ek so profet kontan li, e Allah subhanahu wa ta'ala pou fer li fer laviktwar, setadir Ali radiallahu anhu. E letan nou get dan lavi de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sel lager kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn gagn pli boukou later, se lager de Khaybar, e nou kontigne lot semenn, inshallah, nou pou get enn tipe sa hadith la, nou pou get bann leson ki ena ladan. Subhanallah wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.